No be small thing o. Dem say know your prophet and you shall what? Succeed. E get this particular Ghana prophet wey don dey disturb. The guy just dey disturb back to back, but the guy dey always talk true. The truth wey the guy come talk right now be say, e say anybody wey know yo yo yo, make dem hold yo yo yo. E say you see that pikin, that Star Dike wey Judy Ekwensu carry give yo yo yo, say na yo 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 pikin. Say na that pikin na im go bring the enmity between Juju Ekwensu and yo yo yo. Say na that pikin na im go bring the end to yo yo yo. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on where una dey watch me from. No be small matter o. This Ghana prophet no just talk am hiddenly, e talk am for a radio station. Say yo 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 time is near. E say you know why? Say the papa of that pikin, the papa of Star Dike dey vex, and papa of Star Dike dey pray every night. And apart from that, e say if una look Star Dike well well, Star Dike is having an abnormal growth. Hey, my people, una dey hear talk? E say Star Dike is having an abnormal growth. Star Dike grow pass im mate. No be how Star Dike suppose to grow. E say e get something that medically Star Dike no well. Medically, Star Dike is not okay. But dem dey ignore that one. Instead of them to face wetin dey do Star Dike, carry am go hospital, dem dey say na person dey do them. And una know why Judy Ekwensu dey always say na person dey do them? Because she dey always do people own. So she feel say na so everybody dey do. My brothers, my sisters, no be small matter o, no be small matter. This Ghana prophet come let us know say the thing wey go hit yo yo yo, yo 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 no go recover. Say now wey yo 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 parents get opportunity to carry yo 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 comot, now dem get opportunity to free yo yo yo, dem get opportunity to make things happen, dem dey laugh. And this Ghana prophet talk say where yo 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 and Judy Ekwensu don put hand, say make we forget am. Say him dey see. Say if him dey lie, make yo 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 and Judy Ekwensu come counter am. E say since wey people don dey talk about Juju Ekwensu and yo yo yo, you dey ever hear dem come counter am? Or you dey ever hear dem say we go arrest the person? No. E say because these people are saying the truth. E say no be ordinary flesh reveal this thing to people as they talk am. Say na God reveal am to these people. Say yo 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 and Judy Ekwensu, dem put their hand for strong thing. And when this thing go hit them kpakas, they no go know where the thing dey come from. Na say na wow. Na wow. For this small life wey we dey manage like this, na im some people don make up their mind say they go come scatter am. My brothers, my sisters, no be small matter o, no be small matter. This prophet talk am with him full chest. Say him no dey lie. Say yo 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 and Judy Ekwensu, dem put hand for something. Dem put hand for something, and that thing, dem be wan carry the thing come rob Queen May. If no be say the God of Queen May dey alive. My brothers, my sisters, when Bible dey talk about strange woman, Bible no be dey play. Bible no be dey play when e be dey talk about strange woman. But right now, yo yo yo, if you like, you listen. If you like, you no listen. We don tire to dey talk. Ah ah. Okoko bioko. Yo yo yo. Judy Ekwensu, that is not the only kpekus in this world. That is not the only puna in this world. Ask all the richest men in the world. They will tell you that no matter how you enter kpekus, you cannot enter the whole kpekus in the world. You cannot. Kpekus dey go, kpekus dey come. The young shall grow. The people wey be the finest now, in the next 10 years, the next generation go come take over. Before, for Nigeria, you dey reach 18 years before you do bad things. But now, 16, 15 years don dey do bad things. And they are fresh every day. And these men love them fresh. He say right now, anybody wey come joke with yo yo yo, Judy Ekwensu will eliminate the person. Judy Ekwensu go comot the person for road. She no get time. Judy Ekwensu know say she no fit compete with anybody. She know say people dey look her. She know say people dey wey pass her. And for this industry, women dey wey pass her with money. She no fit compete, either with English o, either with money o, either with dressing o. So Judy Ekwensu know say that place wey she dey enter, these women no fit enter. That babalawo place wey she dey enter on a steady, these other women no fit enter. So na the only power wey she get, na the only advantage wey she get over other people be this. Okoko bioko. Malodo, malodo. Things dey happen o. May God not allow us to carry our leg and go and meet our enemies in Jesus' name. In Jesus' name o. Make una dey pray for May Edochie o. E no easy o. As God don comot her so, na so she go dey go sepele sepele. In Jesus' name, amen. See you guys later. Peace out.